las gradas, yo creo. Nosotros, sí, por acá. Acá. Ok. Y como pueden ver, es un lugar muy turístico, muy conocido por los americanos. Y como nosotros somos hispanos, también nos llama la atención este lugar. Que por cierto, Naomi ya nos hizo seguir hablando. Sí, quiero seguir hablando. Entonces, Ahorita vamos a ir a parar algo que nos están diciendo. Ellos nos están guiando. Yo no los estoy guiando. Solo les estoy mostrando. ¿Ok? Vamos a seguir hasta que se acabe el fin del mundo. Ajá. No es cierto. Vamos a seguir más. Por acá. Yo digo por acá y no me estoy guiando. Ah, sí, por acá. Yo creo que ya llegamos. Vamos por acá. Síguete. ¿Para qué estamos? Ya bajamos eso. Yo creo que todavía vamos a seguir o nos vamos a quedar acá. Sí, ya no aguanto. Ya no tan chiquita caminamos. Ya no voy. Ella está hablando en el video. Piedras. Explícanos, Naomi. Sí, yo nací en Guatemala, sí. ¿En Guatemala naciste? O en México, o en... No sé dónde nací, ya no me recuerdo. Pero
Ella nació en México. Ah, sí, en México nací. Entonces, yo desde chiquita iba a Montecristo. No saben qué es Montecristo, pero ese era un camino largo para ir con mi abuelita. Entonces, Ay, por acá, Naomi. Ay. Por eso ya me acostumbré a caminar. Dice que cuando vivía en México iba a visitar en Montecristo a su abuelita y se entonces caminaba. Esa señorita. Espéranos, Naomi, que vas a explicar el video. ¿Vas a morder? Ella está mordiendo un limón en estos momentos. Aunque no tenga dientes para acá. Pero tienes un cuchillito por aquí, mira. No sé. Ahí tengo. Tiene algo acá. Vamos por acá. Vamos a seguir a él porque yo nunca he venido acá. Eso, vamos a seguir. ¿Dónde vale? Ya digo, ¿dónde vale? Que no vengan los limones, los bosques de limón. Mira, ahí hay un río grande. Muy grande, pues. Allá pueden entrar en el lago, pero tienen que salir. Ahora yo creo que ya. Hubiéramos traído las cosas aquí, mira. Sí, es lo que está diciendo ahorita. Vamos a hacer ahorita. Dejamos las cosas. Ven un 2x3, Urián. Vayan, ustedes corren para arriba. No, para empezar, a mí no se me quedó dónde. Se me quedó un poquito. ¿Se Se te me quedó? quedó un poquito. ¿A dónde? Vamos para allá. Vamos a ir a traer ¿A vos, Shirley? Vamos. ¿Aquí está viendo? Sí, está bonito. Ok. ¿O hay mesas allá donde dijiste? Allá donde estaban los muchachos sentados. ¿Te gusta este lugar, Naomi? Sí. Ah, pues sí, vamos a ir a traer la comida. La comida. Para diga? ahorita. Las abritas, sí. Ah, mira, una lancha.
¿Qué es eso? Rompió. Ella puede comer. Vean una mosquita o no sé qué es verde, un insecto verde, o como azul. Dame mi limón. Dame mi limón. Espérate, tranquila. Ven. ¿Bien qué? Entonces me se lo digo a limón. Cállate, niña. Dame mi limón. ¿Por qué estás enojada, Naomi? ¿Por qué Explícanos. no me da mi limón? Marlene, ¿por qué no le quieres dar el limón a Ahorita te lo Naomi? voy a dar, ¿vale, Naomi? No, dijiste que yo no puedo comer limón por mi salud, Ah, por exacto. mi sangre. Ajá. ¿Ni sangre tienes? No, pues sí, vamos a ir a las abritas. No sé, tú tienes que preguntarle a Marta. Vamos a preguntarle. ¿Quieres ir a preguntarle? ¿Mm? Está bonito. Esta Marlene no le quiere dar limón porque le quitaron 9 dientes y dice que desperdició mucha sangre de sus 9 dientes. ¡Ay, no, niños! Con sal. Ahora, ¿me trajiste sal con su método? Y ya gastamos más limón. ¿Cuántos limones trajiste? ¿Qué te pasa, Naomi? ¿Por qué estás triste? Nada, no estoy triste. Ella está chequeando cómo es la naturaleza, el mar, ¿verdad? No, estoy triste. ¿Por qué estás ¿Te triste? dejó tu boyfriend? ¿Te dejó tu novio? Yo no tengo novio. ¿No? ¿Y tú? Yo no. Yo tampoco, yo porque soy pequeña. ¿Y tú? Entonces, ¿por qué hablas con alguien a un hombre? ¿Mi primo? ¿O no puedo hablar con mi primo? Sí, pero si es tu novio, ya no. ¡Ay, ahí está ahí! ¡Diriri! ¡Diriri! Vamos a checar el agua, ¿cómo está? Si está fría, uy, Oh my gosh, cuidado. fresquita.
¿Dónde? No, vean, una rana. Bien chiquitita, pero bien bonita. La rana anda en busca de la otra rana. Oh, pero ¿qué le dijo una rana o la otra no rana? Somos hermanas. Ahora, Carlos, agarra el ¿Cómo baila, no? Bien que puede moverse la cadera. Ella puede bailar bien, vean. Ten cuidado, no te vas a caer. Ok, Se lleva el mar, le vamos a dar a tu mamá. voy para ahí va. ¿Y tú te vas a meter? No. ¿Y tú? Ahora viene como te baila. ¿Cómo te va a llevar? No. Yo no creo que esté fría. Está pero ¿Tiene fresca. limón? Sí. No lo vamos a dejar aquí. Aunque no pasa nada porque esto es parte de la naturaleza, pero no. Entonces, creo que vamos a seguir. Pero voy a dejar esto aquí. Naomi, ¿por qué tiraste esto acá? ¿Qué? Esto. Vamos a ir para arriba. ¿Para dónde tiraste tu mamá? Ahí. No, tiene todavía. ¿Y ya no quieres así? Entonces yo creo que vamos a ir de nuevo para arriba. Les muestro la segunda parte después.